Aputhak jo nang. Jo, Iru Tangsena Sarpo, Seng Mirjeng, Long Mirjeng, Long Mirjeng Sarpo jo. Netum jutang asong. Netum jo, jutang, netum klemji, jo, netum klemji, klemji, jo, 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 temang nangpidun longle, jo. Akan. Kabo. Lapan ato te pita jo. Jo, muffler pita. Jo. Muffler, muffler. Itu asar. Jo de. Poho, poho, poho. Mirjeng Bosonso adon ri laso pini kangku along, laso kangku amei along nang MP, Parliamentary Constituency MP, akehai, Karbi Cultural Society amei, itum kachinghon-ai, Chandra Singh Kro akehai, Karbi Anglong Autonomous Council EM Morsing Kro akehai, EM Morsing Kro akehai, Karbi Anglong Autonomous Council Forest Board Chairman Richard Tokbi akehai, MAC Ramsing Kumo akehai pen danglok, dak pini nangchetongdun, dak lammet napchong kachinghon, janggibat kachinghon, abang kubang piroan, laso adon ri kangku ide ho. Mirjeng Musoso adon ri.